школа программа за хостра Николай Дамажаков тангарыха алда романын 10-й класты украинчалар. Аныңар путу ғазығды Николай Катанов тангарының национальный гимназияның бұл кластырдағы олықстары аралысқынар. Югрынжилеріне поэт, писатель Базаучоның қызының шүрташолының, Хакасиның олғанар үлде қызының тоғынжызы Марианна Панина таныстырыған. Саблы шер соғы бастаңар шоқты аныңандар озарытқан Хакасидағы шаячылы тұрыздың князі Александр Катажеков. Өн хайығы мұнды писателінің ұрықы алды романына салылған. Ноғадыңар, ол пастағы Хакас романы, 1906 жылды шарқысыған. Анна 10 жыл пазының роман газетінде орыс тілінен сығарылып, тексі Совет Союзына салбын парған. Николай Дамажаковтың пу президенті дек, қырғыз, тува, мол, латыш, паза түркілерін тілбісілінген. Романның тексі тиражы 3 миллион асыған. Пүйінгі күнді ол Хакас литературасында классика ішілі үгірінілші. Ұлық қызлерінің шоқтары көп пиріліп барған романды. Паза историяна палгалыстық хайдемінді тексе Россияды ирткен шонар аразындағы шая хадил Хакасиды дек мінді ирткен. Ана бірай шақсы көстілген. Паза романның пазылғаны тілі, тілі уға тербіс мұның алындағы ұлшыларды бізден Хакас шона біз хайде шоқтысқыны. Идек бірде алыстырбин бірай сөстерінің басқан. Базы жоқтырға керек 1977 жылды ұрықы алды роман хостыра пыстың шері бізді хостфильм сұғырылған. Адылша кекшінің түгінде жылы. Чаячы тоқыстың Сверловстағы киностудия айғысған. Николай Катановтың ғарының национальный гимназия үгірінжілеріне аны көріп баларға шебіргі 90 январда ұндай берілер. Бүгінді Хакас фильмі болғанды класқа көзділер. Базы 2 февральдан пыстың пасталшы акция хайды пыстың пасты прай учитель, преподаватель, воспитатель, прайзы, хыгырлар, класс тарында, кезектер романын паза стихтарын Николай Георгиевичтан. Мында оңдайның национальный гимназияда Николай Дамыржаковтың шу шалын шарлығын аймақ мероприятелер көріп бұрғанар. Олар прайзы саблық писатель, поэт Базаучонайның ады қажында оңдылбазын шарық көзінің позын деп бөгінігілер.